mun sang sanga changa INP Mizo channel clear tu te in zain chi bai ule nimin lam kha kan thok tu then khat anrem chan tak lo wangin news kan update thei te lova nimin khan Myanmaram chung mun sang sanga terrorist council sipai mi som thum le panga chu an thing ei ni in khitet media chon soya thi hi hei a hianan tam deuh hret tura ngaila athange tuntuma po Myanmaram chanchin langsar zual nimin lama mi te po telin kanan ti chuak le a atop khenga min lo thlir sakle thu turin kan nge na chu hakha khopuya damdo in penga terrorist council sipai ten cheke tan siama Myanmar baikal zong an din tir vek thina voina po baika kal papakhat an ka pa abana an ka fu nia soini a engwange adin du lo wanga niem ti lam thu chiang engma ala hriat thailo matupi lama hian terrorist anin chop bel reng ni nan soya indona chuak de ureng mai boka chotianga wangin rezua khomi te pon an khua an chu san zo ni in the Hakha Times chuan voin khan soi karen lam I clear teng u nimin khan karen National Union Brigade 1 ram chan chung teng sei khua atanga peine to lampanakal terrorist council sipai te chu thungbu chi le thungbu le inkara KNLA nam sipai ten bom manginan lo lambuna terrorist council sipai panga anthia midang pathumin hliaman tuar nimin chonhulampo khan bilin khopuya artillery section zathum le som palina te omna ral thuam lian atla a annilamin ral thuam lian an kap na samai ve boka bilin le tatung in karavei wa khwal jinte chu an chol thuap tamai ni Brigade 1 ramchan lama po hian tunlai chu terrorist lam hian than tho na sahleya nitin hian anin kap deuh rengani KNU Brigade 5 lampoin voin khan thakhat chunga an hmalak dan chipchiar divinan ron ti chuak le a January thachung khan terrorist le an lam tang tenen voizathum chuang anin kap mana sipai lam chu an ho tu te po telin zani don an thia midang zani chuang in hliam an tur bok nin an soi thakhat chunga an ka hlum ta hi sipai zale somko le pali an nia chung zinga chuan deputy battalion commander pakhat atel antia tin battalion commander pahni telin midang zani le pakhatin hliaman tur antibok January thachunga anin beina KNLA lamatangin mi pathum an borala midang som pahni hliaman tur bok terrorist council lam hian civil mi an poisak lo wangin civilian mi panga anthia midang som pariatin hliaman tur ni nan soibok 10 January thachung khan thona tangin bom tumli thla kania an bom thlak zong chu som paliani antiboka terrorist lam hian ral thuam lian voizale somriat le pahnian kap ni inan soiboka ni khata ral thuam lian voiruk aya tlem lo zel an kap ti na angvel ani chu he thakhat chung hian KNLA lam chuan sipai motor som ni anti chiat saka sakor pali an ka hlum sakbok hetiang hi an mani lam malak dan te ponia ramchu mun sang malak dan kha han suang tu chho ula barmaram boina hian engchen nge o ang ti kha in lo hisap don nia tanin tari region palo township lama nimen February ni thuma tang khan KNU tele palo PDF tang kop chu terrorist council sipai tenen anin kap le a hetia anin ka na terrorist lam hian PDF lam mi pakhat an mana an that ni in palo PDF tenan soi palo township pa sakhe khuwa anin ka pa PDF pakhat hi chuta chuan an mana chhun lama sipayan kalkian chuan chupa chu an lo that ti an hriani a oma chema vi na nu ma mun nia a oma mi huan an lo pai ni nan soi nimina palo lam in ka na terrorist lam mi panga an thi nia soi ni February nili tukindarli le chan veve la tang khan SSUG anti rengun khopui chim lama PDF tang rual pol te chuan South Dagong Township mia sapero ta municipal office chu bomen voini an vom nizandar ko vel po khan HRDF anti polten sipai motor veiwa kan lo bom boka bom voi thum an voma chung zinga patni apuaka sipai thile hliam turan omnual an rin thu an soya tin nimin tlai da rukle minute somli vel khan tekala le khayan township inkara check gate po ral thuam lenin an kap bok nimin tlai da ruk vel khan rengun khopui not the gon
31st Street a Sipai pensioner Captain Min Aung anti chu tu ti hriat lo ten an kaphlum ani Voin Khan Mandalay region chau se township tan yuale han min mu kho inkara PDF tang rualin terrorist council sipai motoran lo bom le ni nan soiboka thile hliam tuaran omle omlo ero an soi chiang lo Sakain region lam clear le teng u Sakain region pale township min dain pin khuwa a civil mi zalai mai chu terrorist lamin nimin khan an mana civil mi te in an roka an du tu an lak saka anin kulna in ma thi khuwa an thiar ni nan soya heng terrorist council sipai te hi kan video masalama kan soitak moi trung le panjua khuwa meya hal tu te kha an nia nimin khan min dain pin khuwa heng terrorist council sipai te hi zani velan oma a khopumin petrol an leya an hal ni in nimin khan an soyani terrorist te chet du dan hi arab thak thei khop mai heng sipai ten civil mi te thilan rok hi voin lam thleng khan an la thiar ni te in an soi le ngala an khomi pathum an that ni in voin chonu lam khan an soi le bok tin heng terrorist sipai te hi voin chhun lama kha chuan khuwa chhuwa sanin kain duin kholam an panta ni in an soya an mi man tak te ero an chhuwa ta hlom nia soyani terrorist council sipai motor pasari chu nimin pia February ni jing lamdar nga khan seta khwale nat miong kho inkara kale PDF ten bom som ni le pariat mi usengin an lo beya sipai som thum lai chu an tifu aniang motor atang an hlan thlak lai an muwa som thum le som li inkar vel chu ani ngei ni in an soya chung jinga som panga emovel chu an thi ni in an soi chome zan chuan taya kung lampanin sipai motor panga an chuak le a chung ho le PDF te chu zan lai vela darkar khat chung vel anin kap le bok sipai lam thizat an soilova PDF lam mi pan in nun na an chan ni nan soi Sakain region kalemiu township chim lama chian ta khwa om terrorist sipai te le an tran rul pui piusoti member te chu nimin tuk dar ruk le chan ve vel khan CDF kale kan ko group te CDF ha kha le PDF kale 4th battalion te le RKDF te nan ka aron le a hantawati khosikula om terrorist ten ral thuam le na an ka pui ngala wangin PDF le CDF lam hi an duangin an chlei theilo poni mai theya jingdar re thlengvel khanan in kap na a terrorist council sipai pani chu an thi nge yan rin thu CDF kali kan ko group chuan an soya duangin an che tha thei chi bik lo ani mai theyani terrorist council sipai te le an lam tang piuso thi te chu chian ta khwa tanga tlak lam ong ta ya khwa an luta mi pathen khatan man ne soi ni boka an man te zinga mi pani chu an da chhuwa lo ni in voin khan an soi hetianga anin ka le ta ka wangin ka le le kan ko kong pui hi February ni som pani Union Day pel ma chu mi puiten zo lo phot sian du ti PDF lam chuan an soi bokani Sakain township huam chunga ngyong pin sui khwa piusoti ho tu ne an ngai zowin anti chu PAFD anti sipai to polin nimin khan an kaphluma tin Irrawaddy region chailet township ngyong pin su khwa dalan pakhat po nimin pia February ni zandar sari pel fel khan da that ani to bok Sakain region Ayado township huam chunga maleta khwa January ni somthum le pakhata tanga February ni nimen pia thleng khan terrorist council sipai te an oma khochunga rok thei angan rok nuwa khomi puite chu huya phuar hlomin an kho buddhist puithiam te chen na ina an khung khom hlom ni in an soya an vuak an soi sakba ka athen te chu tuisa in an le ni in an soya an mei chethen khat phei chuan pong sualan tok hial ni in an soi boka an khomi pakhat chu tun thleng hian a omna an la hello ni in an soi bok tin Mandalay le mongyua in kalpo na kong pui dunga ngyong pin wun khwa a ku chomen tun ku cho tu ong le ku chomin nain te chuan Madura khomi ku zomiu ong heng mi pali te hi February ni thum nimin chundar som pani vel khan terrorist sipai ten an soi sa a an that ngal ni in voin khan an soi bok kan video masalama kan puan to Sakain region wetlet khwa a terrorist council sipai somli vel chinrun luidung zo lu ta te kha kan la reng ome
January ni som ni le pakua khan khwa an luta committee an tlan na sa hle ti ni kha wetlet khomi mi paruk chu terrorist te chuan manin an kutan hnung khira an hal hlum ni in voin khan wetlet township lam chuan media te hna an soyani Makui region so township fire department office le office rang boma puak nual ni nan soiboka zan masa zan lai ve la tang khan jinglam dar li thleng velin apuak de ureng ni nan soi February nili tukin lama tang khan so township long si kholama po indo na thom khriat tur om le ni nan soya report pe tuina soidan chuan so khopui lama tangin long si kholama ral thuam le nan kap ni ina soya long si khodai vela ral thuam le na tla ti soin in khat phei chu afu nge ya chu me te chu an chungin hliaman tuar ta vek ni in an soi atibok kan puan to tak angin February ni khat khan puta u township lama suampian lua sipai kem KIN nam sipai tele PDF tenan ka an lak kha kan la hrianga khatia an beyawang khan nimin khan terrorist council lam chuan thlo nei na be vele ta thunga suampian khomi mi paruk chuan bom sipero wangin hliaman tuar ni in voin khan an soi an khomi te po mun him nia an ngai lama an tlan le zo ni an soi bok kan puan tak ang khan UN Security Council closed door meeting UK rotna January ni som ni le pariata an nei ta ka khan UN Human Rights Commissioner in Myanmar chungchang report pek chu Myanmar lam an lom lo hle ni oma Sipai lam ruat foreign minister u wana mongluinan an pom lo thu February ni thum nimin khan thu chu asiam ni inan soya February ni khata khachuan ramtam takle pol sang in thu chu an siam na samai khania he UN Security Council meeting a UN Human Rights Commissioner laminan soidan hi chuan an ngenga chun deuh viu ni turani nimin pialama kan puan tak sipai opna du lawawanga ma ni in hal lumakha khami chungchanga khan NUG point thu chu asiam ve ngala a thu chu hi kanan tilang ve hrimange terrorist council in ngai tuana nei lova thil ati buan awangin Myanmar ram me puiten harsatna antok meka chau padong khopuya pidota venga ku ongmin miat chuan terrorist daudal na kong zinga anuk toy berthangin February ni khat khan mani nun na chatin ain hal hlum ta hialani a hetianga mani in hal hlum anom lai hian mi puitam takin voin thlengin kongrang sangin terrorist council an daudal na anlan tir chun zom zel renga ma se terrorist lam chuan mi puiteril rule du than na chume na thlakin an terrorist na an chun zom zel bokani chotianga rong taka an che ta wangin voin thlengin hei hi nimin asoina ani to a mi sang khat le zanga le somin nunna an chan ta a kumla puitling lo mi som paruk telin mi za le somret le palizet chu hal hlum an ni to boka terrorist council in thingtlang le khopuyan hal hi voizani le somnga ani to a in sang khat le zani vele civil mi te thil hu tam tak ti chiat ani to boka chungan thil ti sual te chu top san lovin voin thlengin civil mi te tha in rok in hal an la chhun zom zel zokani heng thil thleng zong te hian thunei na chau cha ka tui hal huam terrorist council awangin kanram mi puite nun hi a him lova muan na a om lo tak zetti fia takina lan tirani mi puin hetianga antor na le anchan na te hi NUG sarkar hian poyati in ator pui tak zeta anin pek na zong hi athor mayani lo nan an nun ti chetu le an muan na le zalen na chu saktu terrorist council hi Myanmar matanga bo ani a tun nuwa po alo chhuwa le to lo nan NUG hian athei tokin ma ala zel don ani atia ramchung mi puite torna na satak ria a thopui turin ram tinte asom thu asoibok Aung San Suu Kyi po alainat kan tiange a khongai thak kan ti jok don ni anu hriat rengna na dokhin chi foundation ta na tuwe mo in atan puina chu sipai lam chuan thu buai siam sakna dan mangle ni in DVB BBC le media lian te chuan an ziak kur le na samai an soidan chuan Myanmar State Councillor Aung San Suu Kyi chu mi tuwe mo in dokhin chi foundation tan sang ni le som pakwa le sang ni le som ni kumma te khan US dollar nuai nga le si nga an peya voili pekin an pe ni hei hi ani na man sual na
Hlaing PRESENT adong angani ti in case an siam bel sakle ta ani eruk na case number somnga le pangana angin nipi do khopuya zabu tiri kota police station number 5 lamin nimin khan file an thelu ta nia soini a pisu chi hian thu boya or tam ta khop mai kan riat swalo chuan tu na mi nen hian thu boy som pathum la ya or to a Nobel Peace Prize dong tu te zinga case or number ani hial ta veang a thu boy an chin fel then khat khat chu kan soi to kha voina po ni pi do khopuya an case boy puya ni a pisu chi po akal ve ngei maya engtin chi angen ti kan man ta chia lovani nikum lama kan soi to helicopter le thu te an man thin thu te voina an ngai tu ti hriat ania President Min le pisu chi hian voina case nga an ma chonani Prime Minister Modi a hian Min Aung Hlaing hi alo tlon hle nge moni don ni February ni som pani Myanmar Union Day an man na tura Min Aung Hlaing chi bai book na tur program do na ni thu kan soi to a he ni pol hian pu Modi a chuan Min Aung Hlaing chu sakor thachi somthum le pani present don ni soi ni in chung sakor an thiar na motor te chuan February ni thum nimin chomadar som pakhat le som pani in karvel khan ramri tamu khopuyan paltlang ti hriat ania hetia sakor phur motor ten ramri khopuyan paltlang lai hian tamu le chevela chuan internet line anti top vek nia soeni Min Aung Hlaing na hian thu nei na chia a chil towa covid awanga anram economy chiat ziate thu nei na pong la ka wanga anram mi puin har satna an ma chon re om na zong zong te hi ngai poimo lovin anram poisa billion enge mo zat sengin ama chibai book na tur program aduan tir ni in nepi do khopuya sipai lampon an soi neu mai Southeast Asia Indonun chanzirna ming thang ve tak mai chu Cobra Gold anti hinia he Indonun chanzirna hi February ni somni khian an tran le dona March ni nga thleng a oang Bangkok Post na soidan chuan tun ma tel ve thin Myanmar hi tun tuma chuan a tel ve don talova atel ve chu soilo clear pon clear thailo nan Myanmaram naya an nei don lo hrim nia soyani he Cobra Gold Indonun chanzirna po hian US hi a enroll view maya thil tul poimo le ti dan tur an program engkim mai hi US le Royal Thai lamin an ru man deuh mai thin ni om takani tuntuma Indonun chanzirna hian tunma sipai sang riat chuang om thina tangin sipai sang thum le zali le somruk chawan tel to don ania hei hi covid wang ni nan soya hemi rual hian US hian Myanmar ama anti-coup armed group te hena ral thuma supply don ni te in ti oma ma se hei US chona phana sa hleni he Cobra Gold Indozirna hi kum tinan nei thina azonin kum somli an nei to a kumin akum somli le pakhat na ero covid na chuan lamin Thailand le US hian Myanmar tel tir lo turin an lo rel ta mia mai ni kumina hian Singapore Indonesia Malaysia Japan South Korea Thailand le US te telin ramsom ni atangin Indonun chanzir ani dona India China Australia tiang chi te po hi humanitarian aid boy pui vel dan tura mun then khata chon tel na an nei don ni nan soi boka tontuma gol Cobra Indozirna hian Thai sipai sang khat le zakwa le somnga le pathum US sipai sang khat le zani le somko le paruk Singapore sipai somruk Indonesia sipai som paruk Japan sipai somthum le panga South Korea sipai somli le pakhat Malaysia sipai somthum le paruk China sipai som le India sipai panga antel donani Indona engemo lo chu thuta tanrul na ril rutu antup nge yanga engemon andoni February ni nimin pia khan nepi do khopuya sipai council how to te meeting an thule a Min Aung Hlaing chuan hetiang hian thu soya defense lam hi tun aya na sa a kan ngai tu deuh chungai National Military Service Act hi tun thlengin kan lamang talova rammi te zong hi sipaya an tananga ya ni economy lama kan chaklo chuan sum kan nei lo maya min za lo ngal mai chutiang chuan politics lama kan chaklo le midangin min ti boy zel mai boka ramven himna defense lama kan chaklo chuan min noi chi arenganga kan ram po him lovang chuwangin he National Military Service Act hi kumina puitlin ngei tura ma kan la ka nga yang ati National Military Service Act hi NLD hun lai khan sipai lam hian an lo pulut to renga mase president ming sai na omlo wangin
thutling lova an lo da mai ani a tuna hian chu bok chu ti nu na nem nge an tum le chu nia tuna an acting president min sui nge Min Aung Hlaing na zok atu zok hian nge ming sign don ti ero ala chiang lova an ti tak tak phei chuan thalai zong zong Sipai atan angai don ti na nianga a tha zo kang nge thalo zo kang soi thiam mai har sa tak turani ole khati zong kha tun tuma Myanmar chanchin langsar zual kan an ti chhuat thei chu nia thlir tu te na top thlenga min lo ngai thlak sak le theu awangin in za chunga kan lo me